Բարեւ ձեզ, բարեկամներ։ Այս այն օրը, որ Տէրն ստեղծեց, պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այսօրուան մէջ։ Zoom-ի ժողովին կը պատրաստուիմ, so I just put it on live, եթէ կրնաք մեզի միանալ։ Տէրը օրհնէ ձեզ։ Հայ Նուէր քոյր, չեմ լսեր որ։ Ձայնը չեմ լսեր որ։ Դուն ինծի կը լսե՞ս կոր։ Հազար փառք։ Հազար փառք։ Okay. Կարեւոր առողջ եղէք։ Այո, որքան փառք տանք, քիչ է։ Փառք Տիրոջ։ Անշուշտ։ Անշուշտ։ Ամենակարող, ամենահզօր Տէրոջը հազար փառք, որ մեզի կը լսէ, մեր աղօթքներուն կը պատասխանէ։ Ամէն։ Այո։ Ամէն ինչ իր ժամանակ։ Փառք տայ։ Բարի լոյս բոլորիդ։ Իր ժամանակին։ Բարի լոյս, Ասիկ քոյր։ Բարի լոյս։ Ինչպէս ես, Ասիկ քոյր։ Փառք Տիրոջ, վատ կողմերը չհաշուած լաւ ենք։ Լաւ կողմերը տեսնենք։ Միշտ լաւ կողմերը տեսնենք։ Յա, միշտ։ Բայց պիտի աղօթք խնդրեմ ձեզանից։ Այո, հրամմէ, գրեմ։ Հեսա նայէ, Նուէր քոյր։ Նուէր քոյր։ Oh, Հազար լաւ։ Oh. Ի՞նչ եղաւ։ Շունը խածաւ։ Աման։ Աման։ Բայց մի քիչ որ կոփած ա, դրա համար ասում եմ աղօթք եմ խնդրում։ Վատ կողմս էսի ա, թե չէ ուրիշ վատ կողմ չկա, էս էլ կանցնի։ Անցած է, անցած է։ Մերսի։ Որո՞ւն շունը խածաւ, ձեր շունը։ Մեկը մեծ էլ ունենք, պզտիկ էլ ունենք, մի հատ պզտիկին ուզեցին կծեին, պզտիկին փախցնեմ ըսելով ձեռքս բռնեցին իշտէ։ Աման։ Yeah. I call, you call. Come, 1 minute. Call to come out. Հայ Նուէր քոյր։ Բարեւ, Հապի։ Մամաս ալ, մամայինքս ալ կը փորձենք որ ընեն, չեմ գիտեր հիմա, ու հիմա դեռ չի գան, չեմ գիտեր։ Ժամանակ կ'առնէ, վնաս չունի, դեռ մի քանի վայրկեան անցաւ, ինքը չէ, մինչեւ երգենք, մինչեւ Սաղմոս ըսենք, մինչեւ Սաքո եղբայրը աղօթէ։ Այո։ Կը մտնեն, վստահ եմ կը մտնեն։ Թելեֆոնով ատ ինչ որ ղրկեցիր, ըսի անոր վրան թող կոխեն եւ բանը թող դնեն, թիվերը։ So, Արուս մօրքուրս յուսամ որ կրնայ անել։ Եղաւ։ Յա։ Արուս մօրքուր հետը կը բանայ ուրեմն, Այո, I hope so. I hope so. Քանի որ այդ երգը որ խնդրեցիր ինձմէ, գտայ, նոր Էլմաճեանի մէջն է, 840։ So, կ'ուզեմ որ մաման անիկա լսէ, երբ որ կ'երգեմ, բայց ըսի իրեն որ արդէն ես live record կ'ընեմ, որ վերջը ասի վերջը YouTube-ի կը փոխեմ, կը ղրկեմ ձեզի։ Yeah, okay, wonderful. Շատ լաւ, Աստուած ուզէ, Աստուած ուզէ։ Բարի լոյս ձեզ, քոյրեր։ Բարի լոյս, բարի լոյս։ Բարի լոյս, ոմանք մեզի բարի լոյս։ Call, call Madam Maria. Call my daughter. Telephone bell ringing. She doesn't open. Ասմիկ քոյրն ալ կը փորձէ։ Համբիկ, ինչպէ՞ս էք, Համբիկ։ Անգամ եւ ցաւակցութիւն ըսենք, Համբիկը իր կեսուր պապան կորսնցուց, Ջեսմին, որ երեկ գրած էիր ինծի։ Հարություն մեր, յա, Հարություն եղբայրը իր կեսուր պապան կ'ըլլայ։ Յա, երեկ էր յուղարկաւորութիւնը։ Փառք Աստծո, որ կեսուր մաման հիւանդանոցն էր, կրցաւ ելլել յուղարկաւորութեան։ Հելա քոյր, ինչպէ՞ս է, Համբիկ։ Փառք Աստծո, ոտքը ցաւ ունի անշուշտ, հիմա աւելի հանգիստ կրնայ անել։ Դարմանումի պէտք ունի։ Ինչի՞ պէտք ունի։ Դարմանումի պէտք ունի։ Այո։ Յա։ Դարմանում։ Այո, Աշոտ եղբայր, ինչպէ՞ս ես, դուն ինչպէ՞ս ես։ Կեանքը ձեզի, եղբայր։ Կեանքը ձեզի, եղբայր։ Շնորհակալ ենք, դուք ողջ եղէք, դուք ողջ եղէք։ Հանգչեցաւ, իր երկնային հանգստութեան մտաւ։ Այո։ Ամեն։ Yeah. Այո։ Բարի իրիկուն, Նուէր քոյր, բարի իրիկուն, քոյրեր, եղբայրներ։ Բարի իրիկուն։ Լաւ է։ Բարի իրիկուն։ Բարի իրիկուն, բարի իրիկուն։ Վիկիին հեռաձայնովը բացի, Նուէր քոյր։ Ո՞ւր ես, Անայիս քոյր, Սաղմոս պիտի կարդայիր, քանի շաբաթ առաջ չի մտար։ Թելեֆոնիս ձայնը չի բացուիր կոր բանը, գիծը, չկրցայ խօսիլ։ Ես ալ հիւանդ եմ, գործողութիւն եղայ 4 օր առաջ, 5 օր առաջ։ Անցած ըլլայ, ի՞նչ գործողութիւն։ Լեղուցքը բանեցին, Նուէր քոյր։ Շատ ցաւեր ունեցայ, շատ ցաւեր, հա։ Փառք Աստուծոյ, լաւ եմ, Աստուած ուժ կարողութիւն տուաւ, խերով բարով տուն եկայ, լաւ եմ։ Փառք Տիրոջ։ Անցած ըլլայ։ Անցած։ Մերսի, մերսի։ Անցած։ Անայիս քոյր, անցած ըլլայ։ Մերսի, քոյրս, մերսի։ Բարի երեկո։ Բարի երեկո, գանձել Սաքոյին հիմա։ Յուսամ լաւ եք բոլորը։ Այո, փառք Տիրոջ։ Բարի իրիկուն, եղբայր Սաքո։ Բարի իրիկուն։ Աշոտ եղբայր, յուսամ աւելի լաւ ես, Աստուած քեզ միշտ առաջ պահէ։ Փառք Տիրոջ, շատ լաւ եմ, շատ լաւ եմ։ Հազար փառք, հազար փառք։ Ուրախ ենք, մենք ալ ուրախ ենք քեզմով։ Տէր օրհնէ քեզ, տանիքդ։ Համբիկ եղբայր, շնորհակալ եմ, շնորհակալ եմ։ Համբիկ եղբայր, մեր ցաւակցութիւնները, եղբայր, դուք ողջ եղէք, դուք ողջ եղէք։ Շնորհակալ եմ։ Մօրդ մահուան եւ Յարութիւն եղբօր մահուան, ձեր ատենապետին եղբայրակցութեան, Տէրը ձեզ Սուրբ Հոգիով մխիթարէ։ Ամեն։ Վստահ եմ, որ մխիթարուած էք, որովհետեւ Յիսուսին միացաւ ինքը։ Մխիթարուած ենք, բայց իր բացը մէկը չի կրնար խօսել։ Դի այդպես է, մարդկային օրէն, այո։ Այո, այդպես է։ Փառք Աստուծոյ, հանգչեցաւ ինքը, երկնքի հանգստութեան մտաւ։ Անհանգիստ էր կեանքը։ Այո, այո, կը տառապէր։ Աստուած հոգին լուսաւորէ։ Այսօր, այո, Թեսաղոնիկեցիսի մէջ դեռ այսօր կը կարդայի, որ կ'ըսէ, որ այսպէս իրար մխիթարեցէք, կ'ըսէ, երբ որ Յիսուս պիտի գայ եւ փողը երկինքէն պիտի հնչէ, Քրիստոսով մեռածները առաջ յարութիւն պիտի առնեն, քանի որ մարմիններն են որ կը քնանան, մեր հոգին երբեք պիտի չի մեռնի։ Երբ որ Տէրը ըսաւ, երբ որ իրեն կը հաւատանք եւ յաւիտենական կեանք ունինք, այդ լոյսը Տէրոջ որ մէջերնիս կու գայ, արդէն լուսաւորուած ենք, եւ այդ հոգին Տէրոջ քով կ'երթայ ներկայութեան մէջ։ Բայց մարմինը յարութիւն պիտի առնէ եւ կ'ըսէ, մենք որ, երբ որ Քրիստոս գայ, մեռածները յարութիւն պիտի առնեն, մենք որ ողջ մնացած ենք, անոնցմով մէկտեղ պիտի յափշտակուինք, ամպերով Տէրոջ առջեւ ելլելով օդին մէջ, յաւիտեան Տէրոջ հետ պիտի ըլլանք, ուստի մէկզմէկ մխիթարեցէք այս խօսքերով։ Մխիթարութիւնը Տէրոջմէն է, այո, մենք շատ խօսքեր կ'ըսենք, բայց այդ անձին ներկայութիւնն է, որ կը կարօտնանք եւ մինչեւ իրենց նորէն տեսնենք, պիտի կարօտնանք, բայց Տէրն է, որ այդ մխիթարութիւնը կը բերէ մեզի, որ մենք աշխարհի պէս չենք լար, այո, կու լանք, բայց ոչ առանց յոյսի, յոյսով կու լանք եւ գիտենք, որ իրենք հիմա մեր ապագային մէջն են, նորէն պիտի տեսնենք զիրենք։ Ամեն։ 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 Լաւ, սիրելիներ, սկսենք ուրեմն, ուրախ ենք, որ այսօր Յասմիկ քոյրն ալ մեզի միացած է։ Thank you. Քիչ յետոյ պիտի լսենք զինք, Տէր օրհնէ քոյրս քեզ, զօրացնէ եւ իր փառքին համար այսպէս անօթ մը ըլլաս Աստուծոյ ձեռքին մէջ, Տէրը քեզ գործածէ իր կամքին համաձայն, ինչպէս որ ինք կը կամի։ Ամեն։ Լաւ, սկսենք ուրեմն, սիրելիներ, առաջին աղօթքը ո՞վ կը փափաքի առնել, սիրելիներ։ Կ'ուզէ՞ մէկը աղօթել Հայր մերէն ետքը, սրտաբուխ աղօթք։ Հայր մերով պիտի սկսենք։ Եթէ մէկը չկայ, ես կ'աղօթեմ։ Ես ուրիշ եմ, բայց եթէ մէկը չկայ, կ'աղօթեմ ես։ Սիրով, շնորհակալ եմ, Համբիկ եղբայր։ Ուրեմն Հայր մերով սկսենք եւ ետքը քու աղօթքով շարունակենք։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամեն։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղեցի անուն քո, եկեցի արքայութիւն քո, եղեցին կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրի։ Հաց մեր հաւազոր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ պարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի՛ տանիս մեզ փորձութիւն, այլ փրկեաս մեզ չարէն, Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ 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 Մեր արքան եւ թագաւոր Յիսուս Քրիստոս, գոհունակութեամբ փառք կու տանք այս երեկոյին համար, որ աշխարհէն մեզ հաւաքեցիր, աշխարհասփիւռ հայերս, քու եկեղեցւոյ զաւակներդ մէկտեղեցիր այս քուէյթեան Zoom-ի մէջ, քու անունդ փառաւորելու, մեծարելու, օրհներգելու քու սուրբ անունդ, Տէր, որովհետեւ առանց քեզի մենք մխիթարութիւն չունինք։ Առանց քեզի մեր կեանքերը անիմաստ են։ Առանց քեզի մենք կործանելու միշտ ենթակայ ենք, բայց փառք կու տանք, որ քեզ ունինք մեր կեանքերուն մէջ, մեր կեանքի նաւերուն մէջ։ Ամէն։ Եւ կը խնդրենք, որ դուն առաջնորդես այդ նաւը։ Ամէն։ Տէր Յիսուս, այս երեկոն, ինչպէս ըսինք, քու ներկայութեանդ հաւաքուած ենք, կը խնդրենք, որ դուն առաջնորդես այս պահը։ Ամէն։ Դուն փառաբանուիս մեր այս միութեամբ եւ ներկայութեամբ, քու հոգիդ ներգործէ մեր մէջ։ Եւ ամէն մէկս ունինք ծանրաբեռնութիւններ, եկած ենք այդ ծանրաբեռնուած վիճակներով, այս ժամանակաւոր կեանքի դժուարութիւններով, նեղութիւններով, հիւանդութիւններով։ Դուն ամէն մէկուս խօսքիդ միջոցաւ դարմանէ, լուծէ մեր բոլոր հարցերը։ Յասմիկ քոյր Դոկտորեանն ալ կը դնենք քու ձեռքերուդ մէջ, որ անոր համարձակութիւն եւ լեզու ըլլաս, որպէսզի խօսի մեզի եւ փոխանցէ պատգամդ։ Դուն օրհնես բոլոր մասնակցողները, որոնք բաժին պիտի բերեն այսօր։ Դուն օրհնես բոլոր կազմակերպողները այս Zoom-ը։ Եւ մնացած պահերը քու ձեռքերուդ կը յանձնենք Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Ամէն։ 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 Շնորհակալ եմ, Աբիկ եղբայր, Տէր օրհնէ քեզ։ Փառք կու տամ, սիրելիներ, որ դարձեալ Տէրը շնորհք ընծայեց Zoom-ի միջոցաւ իր սուրբ ներկայութիւնը վայելելու, ինչպէս հերթականութեամբ ամէն երկուշաբթի մեր ծառայութիւնը կը շարունակուի այստեղ, միասին կու գանք քով-քովի, Տէրոջը խօսքը կը լսենք, Տէրոջմով կը մխիթարուինք, կը զօրանանք, իմաստութեամբ կ'աւելնանք, հոգիով կը լեցուինք եւ այլն, եւ ամէն մէկը վստահ եմ իր պէտքը կը ստանայ Տէրոջը, Տէրը կը գործէ մեր մէջ, ամէն մէկերուս մէջ տարբեր ձեւերով։ Բայց վերջաւորութեան վստահ եմ, որ ամէն մէկս իր պէտքը կը ստանայ Տէրոջը փառքին ճոխութեամբ, որտեւ Տէրը երբ կը գործէ, իր փառքին ճոխութեամբ կը գործէ մեր մէջ եւ մեզ կը յագեցնէ, կը կշտացնէ, կը լեցնէ, կը զօրացնէ, ամէն մէկուս մէկ կերպ, բայց վստահ եմ, որ բոլորս ալ պարապ տեղ, պարապ չենք մնար, այսինքն մեր պարապութիւնը Տէրը ինք կը լեցնէ։ Ամէն։ Այնպէս որ, սիրելիներ, այս մեր հաւատքը այստեղ որ, ահա, հաւատքը որ այստեղ կու գանք, նպատակ ունի, պարզապէս իրար տեսնելու համար չէ որ կու գանք, կամ ժամանակ անցնելու համար չէ որ կու գանք։ Մենք եկած ենք Տէրը տեսնելու, եկած ենք Տէրոջմով զօրանալու, եկած ենք Տէրոջմով լեցուելու։ Տէրը առակ մը ըսաւ, երկու իմաստուն տուն շինողները, ըսաւ, իմաստուն այնն էր, որ իր տունը ուր շինեց։ Վէմին վրայ։ Վէմի վրայ, չէ՞։ Ամէն։ Վէմի վրայ շինող մարդը իմաստուն սեպեց Տէրը։ Եւ մենք այստեղ կու գանք մեր տունը շինելու վէմերու վրայ, հաստատելու, որպէսզի ոչ մէկ փոթորիկ, ոչ մէկ ահեղ, ոչ մէկ բան, այսպէս, փորձութիւն մեզ չընկճէ, մեզ մեր հաւատքէն չիյնացնէ։ Եւ այս մէկը, սիրելիներ, գիտէք ինչ սեպեց Տէրը, անոնք, որոնց ըսաւ, խելացի իմաստունը, որ իր տունը վէմի վրայ շինեց։ Գիտես անոնք որոնք են, գիտէք, սիրելիներ, իմաստուններ ով են կամ ով կրնան ըլլալ անոնք։ Անոնք, որոնք Աստուծոյ կամքը կը լսեն եւ կը կատարեն։ Այսպիսի մարդոց Տէրը իմաստուն սեպեց, որ իրենց տունը վէմի վրայ շինեցին։ Այս մէկը կրնանք կարդալ Մատթէոս Աւետարանի մէջ, սիրելիներ, Մատթէոս 7:14, որ կ'ըսէ. «Արդ ով որ իմ խօսքերս կը լսէ եւ կը կատարէ զանոնք, զանիկա պիտի նմանցնեմ խելացի մարդու մը, որ իր տունը վէմի վրայ շինեց»։ Ամէն։ Վէմի վրայ շինող անձը ուրեմն անոնք են, որոնք Տէրոջը խօսքը կը լսեն եւ կը կատարեն։ Այսինքն, սիրելիներ, մեր, ինչպէս ըսի, մեր նպատակը այս հաւաքին պարզապէս իրար տեսնել չէ, հապա Տէրոջը կամքը հասկնալ եւ կատարել։ Ամէն կերպ, ամէն ձեւով Տէր ամէն շաբաթ իր ծառային, իր ծառաներու միջոցով Տէրը մեզի հետ կը խօսի։ Տարբեր ձեւերով։ Օրինակ, Յասմիկ քոյրը իր տարբեր պատգամի իր ձեւը ունի։ Աշոտ եղբայրը տարբեր իր ձեւը ունի։ Ուրիշ քոյր մը իր տարբեր իր ներկայացնելու ձեւը ունի։ Տէրը բոլորին կը գործածէ տարբեր զանազան ձեւերով, բայց մէկ նպատակով։ Նպատակը մէկ է, որ Տէրը իր խօսքը փոխանցէ մեզի, իր փառքը մեզ ճանչցնէ, յայտնէ եւ Տէր յաւիտենականութեան ճամբուն մէջ մեզ առաջնորդէ։ Այնպէս որ, սիրելիներ, իմաստութեամբ քալենք Տէրոջը ճամբու մէջ, ըլլանք հաւատարիմ ծառաներ, հասկնանք Տէրոջը կամքը եւ ըլլանք խօսքը ոչ թէ միայն լսողներ, հապա նաեւ կատարողներ։ Ամէն։ Գործնականօրէն Տէրոջը համար ապրինք, աշխատինք, գործենք, ծառայենք, վկայենք, աղօթենք, այցելենք, ինչ բան որ մենք կրնանք ընել, ընենք, սիրելիներ։ Միայն դիտողներ չըլլանք, հապա գործողներ ըլլանք։ Տէրը ձեզ իմաստութեամբ օրհնէ, զօրացնէ, բոլորդ եղէք Տէրոջը մէկական քաջ վկաներ։ Տէրը ձեզ օրհնէ։ Ուրիշ նման համար մը մէկ հատ ալ կ'ուզեմ ըսել ձեզի, կարդալ, որ կ'ըսէ. «Քու մանկութենէդ ի վեր սուրբ գրքերը գիտես, որոնք կրնան իմաստուն ընել քեզ փրկուելու Քրիստոս Յիսուսին վրայ եղած հաւատքովդ»։ Ամէն։ Երկրորդ Տիմոթէոս 3:15։ Հաւատքով մենք պիտի արդարանանք, սիրելիներ, հաւատքով պիտի ընթանանք, հաւատքով պիտի քալենք եւ հաւատքով արդէն մենք փրկութիւն ստացած ենք։ Տէրը ձեզ ձեր հաւատքի մէջ հաստատ պահէ, զօրացնէ եւ օրհնէ։ Այսօր Աստուծոյ խօսքէն մեզի Սաղմոսի, մեզի պիտի երգէ, միացած է քոյրը, որ պիտի երգէ մեզի այսօր։ Սաղմոսը թող կարդայ, մեր Անժել քոյրը պիտի երգէ, Անժել, այո, Անժել քոյր, ես կը նայեմ, որ Անժել քոյրը տակաւին։ No, no, Անժել չէ, Յասմիկը, Անժել գրեր եմ, Ջասմին քարոզողը պիտի երգէ, քարոզողը։ Անժել գրած ես, Նրեր քոյր։ Շատ sorry, շատ sorry։ Okay, okay, տպագրական սխալ, okay, it's okay, it's okay։ Ուրեմն Սաղմոսի ընթերցում պիտի թող այսօր մեզի ընթերցէ Սիլվա քոյր, չէ՞։ Այո, Եգիպտոսէն է։ Սիլվա քոյր, այո, միացած է։ Միացած է։ Հրամեցէք, Սիլվա քոյր։ Արեցես, այսօր կ'ուզեմ կարդալ պզտիկ Սաղմոս, բայց անկէ առաջ կ'ուզեմ կարդալ Վարդան Վարդապետի աղօթքի գիրքը, որ սուրբ տեղեր այցելելով գրած է։ Սուրբ տեղերը Երուսաղէմն է անշուշտ, երբ որ ուխտով գացած է Երուսաղէմ, ամէն մէկ տեղ, որտեղ որ Գողգոթան է, Գողգոթայի մօտ ուրիշ աղօթք գրած է, Աստուածամօր ննջման մօտ ուրիշ աղօթք, եւ ես այսօր ընտրեցի պզտիկ մաս մը, հատուած մը, Վարդան Վարդապետի գրած աղօթքներէն, Պրոպատիկէի աւազանին մօտ, որտեղ 38-ամեայ անդամալոյծը բժշկուեցաւ, անտեղ գրած աղօթքը, որ կը կոչուի նաեւ հինգ սրահ։ Յիսուս Քրիստոս Հօր արթուն աչքը, բնութեամբ անոր էակից եւ փառակից Սուրբ Հոգիին։ Աստուած անծանօթ, որ վերջին օրերուն երեւցար մարմինով եւ ծանօթ դարձուցիր ինքզինքդ մարդկային ցեղին։ Աշխարհի հանդէպ քու Հօրդ սիրով եւ քու շնորհներով ու զօրութեամբ բժշկեցիր մարմնական ցաւերը, որ հոգիներու առողջացման խորհուրդը ունէր։ Ահա, ճիշդ այս բանին համար ելար Երուսաղէմէն ու եկար Պրոպատիկէ, հինգ սրահ կոչուող աւազանին մօտ, ուր բազմաթիւ հիւանդներ կային։ Այս հինգ սրահները օրինակն էին ամբողջ աշխարհի, իսկ հիւանդները Ադամի որդիներուն, որ մեղք գործելով հինգ զգայարաններով հիւանդ էին հոգիով։ 38-ամեայ մարդը օրինակն էր Ադամին, շատերը կը բժշկուէին, իսկ անոր կարգը չէր հասներ։ Բազմաթիւ արդարներ երեւցան, բայց չկրցան փրկել զինք, մինչեւ որ եկաւ Քրիստոս ու առողջացուց հիւանդ Ադամին։ Արդ, ինչպէս Սիմէոն ծերունին, Յովհաննէս Մկրտիչն ու Ստեփանոս նախավկան, այս հիւանդը մեծ խորհուրդով կը պահուէր Քրիստոսի համար, որպէս օրինակ Ադամի եւ ի վկայութիւն Քրիստոսի փառքին։ Եւ ես եղկելիս, մեղաւորս, իմ փրկութեանս համար ուրիշ հնար չգտնելով, մեղքերս առնելով եկայ եւ հասայ այս բազմամեայ հիւանդին բուժման վայրը, որպէսզի գտնեմ քեզ, ձրի բժիշկդ, որ կ'առողջացնես չարաչար հիւանդութիւններով տառապողներուն։ Արդ, քու առջեւդ ինկած, Աստուած իմ, երեսս գետնին, երկրպագութեամբ կը խոնարհիմ քու բոլոր ընտրեալներուդ, յատկապէս քու մօր բարեխօսութեամբ։ Սիրտիս խորքերէն հեծեծանքով կ'աղաչեմ եւ քեզմէ կը հայցեմ, որ ողորմիս ինծի, որ ոչ թէ 38 տարիներէ ի վեր, այլ 61 տարիներէ ի վեր հիւծուած եմ անճարելի մեղքերով եւ ամբարշտութիւններով, եւ կը կաղամ երկու ոտքով եւ թուլցած են հոգիիս ձեռքերը։ Աստուած իմ, Յիսուս Քրիստոս, քու մարդասէր խնամքովդ գթա ինծի եւ փրկէ զիս չարի հնարքներէն եւ որոգայթներէն, շնորհելով ինծի կարողութիւն ընդունելու քու կամքդ եւ յաղթելու չարի ծածուկ մեքենայութիւններուն։ Կ'աղաչեմ քեզի, շնորհէ ինծի զղջման, խոնարհութեան, անոխակալութեան եւ ուղիղ հաւատքի ջերմ արտասուք։ Պահէ արդարները եւ քու կամքովդ զարդարէ Թորգոմի տունը հոգիով եւ մարմնով։ Աստուած իմ, ջնջէ զիս ատողներուն մեղքերը եւ ողորմութիւն պարգեւէ բարեկամներուս, ինչպէս նաեւ քաջութիւն մենակեացներուն, քահանաներուն ամրութիւն, վանքերուն հաստատութիւն, մարդոց խօսքի ամրութիւն, դատաւորներուն իրաւունքի ճիշդ կիրառում, քրիստոնեայ զօրավարներուն յաղթութիւն, իշխաններուն ողջամտութիւն, թագաւորներուն կարողութիւն, առաջնորդներուն անբասիր քարոզութիւն եւ ճշմարիտ վարքով խնամատարութիւն։ Եւ ի բարին առաջնորդութիւն, եւ մեզ բոլորս փրկէ յաւիտենական կրակէն։ Աստուած իմ, Յիսուս Քրիստոս, լուսաւորէ այս գիրքի խօսքերը լսողներուն միտքերը եւ կատարէ այս ընթերցողներու խնդրանքները։ Ջնջէ անոնց մեղքերը եւ այս գիրքի խօսքերով զղջման հոգի շնորհէ անոնց, ի շահ իրենց եւ ի փառս քու անուանդ, որ օրհնեալ եւ փառաւորեալ ես բոլոր արարածներէն, Հօրդ եւ Սուրբ Հոգիիդ հետ, այժմ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ամէն։ Եւ 134-րդ Սաղմոսը, որ կ'ըսէ. «Օրհնեցէք Տէրը, ով Տիրոջը բոլոր ծառաներ, որ Տիրոջը տունը կը կենաք գիշերները։ Սուրբ տեղը ձեռքերնիդ վերցուցէք եւ օրհնեցէք Տէրը։ Երկինքը ու երկիրը ստեղծող Տէրը թող օրհնէ ձեզ Սիոնէն։ Ամէն»։ Ամէն։ Ամէն։ Ամէն, ամէն։ Տէրը օրհնէ, քոյրս, Տէրը քեզ զօրացնէ եւ իմաստութեամբ աւելցնէ։ Ուրեմն, երգի պահը, ուրեմն, պիտի տանք Յասմիկ քրոջ, հրամեցէք, քոյրս։ Ես երգ մը պատրաստեր էի, որ քարոզէս առաջ պիտի երգէի, եւ անիկա պիտի երգեմ դեռ, բայց Նուէր քոյրը, քանի որ մայրերու օր էր կիրակի օրը, ինձմէ խնդրեց, որ աս երգը երգեմ։ Չէր գիտեր, որ մամաս աս երգը շատ կը սիրէ, եւ ըսաւ, որ, եւ կ'ուզէի, որ մաման ալ ըլլայ, որովհետեւ իրեն պիտի ասիկա նուիրէի, բայց բոլորիդ կը նուիրեմ, քանի որ ամէնս ալ մայրեր ունեցեր ենք, ամէնս ալ գիտենք այդ մօրը սէրը։ Այո, եւ եթէ մայրդ երկինքն է, գիտենք, որ Տէրը պիտի առիթը տայ, որ տեսնենք։ Մաման ըսաւ, որ երգեցինք եւ ես եւ Արուսի, եւ հիմա որ ըսաւ մաման երկինքն է, նորէն լացաւ։ Կիրակի օր եղբայրս Փոլը հրաւիրեր էր Մարալ ընկերուհիս, որ երգէ նորէն, եւ ան ալ մամայիս եւ իր մօրը dedicate ըրաւ երգը։ So, ասի երրորդ անգամն էր պիտի երգէի։ So, բացի արագ մը եւ պիտի երգեմ աս երգը, որ Նուէր քոյրը խնդրեց։ Նուէր քոյրն ալ շնորհալի մայր մըն է եւ Տէրը թող իրեն սրտին աղօթքները պատասխանէ։ Իր բոլոր զաւակները եւ ինքը Տէրոջը ճամբուն մէջ քալեն։ Ամէն։ Ամէն, ամէն։ Ի միջի այլոց լաւ յիշեցուցիր ինծի, Յասմիկ քոյր, ձեր բոլորի մայրերու տօնը շնորհաւոր։ Մենք այստեղ միշտ մարտի կը տօնենք, բայց մայիսեան, այո, մայիսի մէջ ալ մայրերու տօն կայ։ Այնպէս որ մայրերը կրկնակի օրհնուած են, երկու անգամ կը տօնենք իրենց մայրերու տօնը տարուայ մէջ։ Բոլոր մայրերը մնան առողջ եւ օրհնուած, ուրախ մայրերու օր կը մաղթեմ ձեր բոլորին։ Մայրս ալ միացած է, կը լսէ ինծի։ Աստուած իրեն առողջ պահէ, եւ բոլոր մայրեր, եւ բոլոր մայրերը Աստուած առողջ պահէ եւ օրհնէ ձեզ բոլորը, սիրելիներ։ Թանկագին մայրեր։ Ամէն։ Կ'ըսէ, երբ մայրս կ'աղօթէր, եւ կ'ուրախանամ, երբ որ թարգմանիչը Էլմաջան եղբայրն է, որտեւ զինք շատ կը սիրէի պզտիկէին։ So կ'ըսէ. «Սիրելի մայրս, երբ կ'աղօթէր, գիտեմ Աստուած հոն ներկայ էր։ Ինչ օրհնեալ է սուրբ վայրկեանն ան, երկնային փայլ իր դէմքին վրան։ Սիրելի մայրս երբ կ'աղօթէր, հոգւոյն հանգիստ հոն կը գտնէր, սիրտը Փրկչին վրայ հաստատուած, երբ կ'աղօթէր, հոն էր Աստուած։ Մայրս աղօթքով երբ ծունկի գար, կը զգայի թէ Աստուած մը կար, գիտէի զիս կը սիրէր նա, յանձնուելով վերէն ծնայ։ Շատ տարիներ եկան անցան, բայց չեմ կրնար մոռնալ մէկ բան, ինչ օրհնեալ ժամ սիրելով զիս, Յիսուս եկաւ փրկեց հոգիս։ Կրնամ մոռնալ շատ յուշներն իմ, բայց ոչ այս բան մինչեւ մեռնիմ, մօրս աղօթքին արդիւնքն այս է, իր Աստուածը հիմա իմս է։ Սիրելի մայրս երբ կ'աղօթէր, հոգւոյն հանգիստ հոն կը գտնէր, սիրտը Փրկչին վրայ հաստատուած, երբ կ'աղօթէր, հոն էր Աստուած։ Եւ զարմանալի է, որտեւ երբ որ պզտիկ էի, ամէն առաւօտ անշուշտ կը հաւաքուէինք անկողնին վրան, հայրս կը ճամբորդէր շատ, երբ որ հայրս հոն էր, ինքը կ'առաջնորդէր մեր այդ ժամը Տէրոջը հետ, բայց մայրս ամէն առտու պիտի նստէինք, պիտի կարդայինք Տէրոջ խօսքը, պիտի աղօթէինք, պիտի երգ մը երգէինք, նոյնիսկ եղբայրներս այդ առաւօտեան, որ շատ ուրախ չէին, որ պիտի երգէինք, եւ վերջնատ դպրոց պիտի երթայինք։ So մայրս աղօթող մայր մը եղեր է եւ շատ շնորհակալ եմ իրեն համար։ Տէրոջը ներկայութիւնն է, որ կու գայ, երբ որ մենք կ'աղօթենք։ Փառքը Տէրոջը։ Ամէն, ամէն, ամէն։ Ամէն։ Յասմիկ, որ հրամնէ, պահը քուկդ է։ Շարունակէ։ Okay, շատ ուրախ եմ առիթին համար, որտեւ Նուէր քրոջ հետ խօսեցանք, երբ որ Փաթմոս պիտի երթայի, ըսաւ, Zoom-ը գալ երեքշաբթի, ըսի, Նուէր քոյր, երբ որ Փաթմոսէն պիտի գամ, շատ յոգնած պիտի ըլլամ երկուշաբթի օր։ Okay, գալ երեքշաբթի, ըսի, մամայիս պիտի երթամ։ Okay, so այսօր էր, որ Տէրը կարգադրեց, որ միասին գանք եւ Տէրոջը խօսքը նայինք, որ մեզի ինչ կ'ըսէ։ Այս իմ ճամբորդութեանս միջոցին զարմանալի էր, որ Տէրը զիս Փաթմոս տարաւ։ Բայց աս երգը, որ սրտիս վրան էր, կ'ուզէի երգել, քանի որ միշտ երգ երգեցի, կը խորհիմ թէ աս երգը միայն մէկ համար երգեմ, ան ալ, okay, գտած ես Յիսուսի մէջ հանգստարան, պատուաստուած ես կենդանի որթատունկին, ունիս միշտ խաղաղութիւն մը, որ անքանդ, ամէն օր քեզի ընկեր է Սուրբ Հոգին։ Գտած ես Յիսուսի մէջ հանգստարան, պատուաստուած ես կենդանի որթատունկին, աղօթքի սենեակին մէջ հոգերդ կ'անհետանան, յաղթութիւն կայ հոն Աստուծոյ զաւակին։ Ամէն, Տէր, գտնենք այդ տեղը, որ դուն ըսիր, մտիր քու սենեակդ, գոցէ դուռը, քու տեղդ, որ միայն Աստուած քեզ հոն կը տեսնէ եւ քու աղօթքներդ իրեն որ կը բարձրացնես եւ քու խաղաղութիւնդ հոն կը գտնես եւ վերջն է, որ կրնաս մարդոց հետ վարուիլ, օրդ շարունակել եւ Տէրոջը ինչ որ քեզի տայ, անիկա հնազանդելով ընես։ Երբ որ ես Յայտնութեան գիրքին մէջ կը կարդանք առաջին գլուխը եւ 9-րդ համարը կ'ըսէ. «Ես Յովհաննէս, ձեր եղբայրը, եւ Յիսուս Քրիստոսի նեղութեանը ու արքայութեանը եւ համբերութեանը մէջ ընկերակիցը, Պատմոս ըսուած կղզին էի, Աստուծոյ խօսքին համար ու Յիսուս Քրիստոսի վկայութեանը համար»։ Երբ որ ասի կարդացի ես, երբ որ ասիկա Պատմոսի մէջ կարդացի ես, այնչափ սիրտս ուրախութիւնով լեցուեցաւ, որովհետեւ ճիշդ այս կղզին էր, որ Պատմոս գացեր էինք ընկերուհիներով, երեք ընկերուհիներ հետս գացին, բայց Տէրոջը զարմանալի ծրագիրն էր, որ ես հոն էի։ Քանի կ'ըսէ, կիրակի օրը հոգին իմ վրաս եկաւ ու ետեւէս մեծ ձայն մը լսեցի, փողի ձայնի պէս, որ կ'ըսէր. «Ինչ որ կը տեսնես գիրքի մէջ գրէ, ու ղրկէ եօթը եկեղեցիներուն, որոնք Եփեսոսի ու Զմուռնայի եւ Պերգամոնի ու Թիւատիրի եւ Սարդիկէի ու Փիղաղեփիայի եւ Լաւադիկայի մէջ են»։ Եւ վերջն ալ կը տեսնէ Յիսուս Քրիստոսը եւ գիտէ որ Յիսուս էր, քանի կ'ըսէ նմանեցաւ մարդու որդիին եւ Յովհաննէսը զինքը գիտէր։ Եւ երբ որ մենք որոշեցինք, անշուշտ ես կրնամ ըսել, 1998-ին, 27 տարիներ առաջ, հայրս, Սամուէլ Դոկտորեան, կարելի է ոմանք գիտեն, ոմանք չեն գիտեր, բայց ինքը գնաց 124 երկիրներ քարոզելու Տէրոջը խօսքը։ Եւ ըսաւ մօրս եւ մեզի, որ ամէն բան պիտի cancel ընեմ, բոլոր ժողովները cancel պիտի ընեմ, 6 ամիս կ'ուզեմ երթալ Պատմոսի կղզին եւ հոն Տէրոջը հետ աղօթքի ժամանակ անցնեմ։ Եւ եթէ գիտէիք հայրս, գիտէիք որ երբեք ժողովի մը ոչ չէր ըսեր, բայց բոլորը cancel ըրաւ եղբայրս, Փոլը, եւ միասին գացին, Պատմոսի մէջ տուն մը վարձեց եւ հոն ինքը, այո, 6 ամիս էր իր սրտի փափաքը, բայց 5.5 ամիս հոն ապրեցաւ։ Եւ հայրս, որ ճաշ եփել չէր գիտեր, միայն կը յիշեմ, որ խոհանոցին մէջ երբեմն մամայիս կ'ըսէր, որ նկարս քաշէ, որ քեզի կ'օգնեմ կոր, կամ բան մը կ'ընեմ կոր խոհանոցին մէջը։ Գնաց հոն եւ մինակը պիտի ապրի, ճաշը մինակը պիտի ուտէ, ամէն բան, բայց իր սրտին փափաքը, որ հոն աղօթքի մէջ անցնէ։ Եւ երբ որ հոն էր ինքը, չորրորդ կամ հինգերորդ ամիսը, կարծեմ չորրորդ ամիսը, հոն տեղը իր այդ տանը մէջ, որ կ'աղօթէր, ըսաւ, ամէն օր կը քալէի դէպի chapel մը, պզտիկ մատուռ մը գտաւ ջուրին եզերքը եւ հոն կ'երթայի աղօթքի։ Եւ հոն այդ սենեակի մէջ առտու մը ժամը 4-ին Տէրը իրեն հինգ հրեշտակներ ղրկեց սենեակի մէջ։ Կ'ըսէ, արթնցայ, անոր մասին պիտի խօսիմ հիմա, բայց իր գրածը, իր մեզի պատմածը, որ արթնցայ լոյսով սենեակս լեցուն եւ անկողինիս չորս կողմը հինգ հրեշտակներ եւ իրեն պատգամ ունէին երկրի հինգ հողամասներու մասին։ Երբ որ 2004-ին մեր ընտանիքով եւ 100 հոգիով մեզ տարաւ Պատմոս կղզին, որպէսզի հոն տեսնենք, թէ համագումար ունեցանք հոն եւ զարմանալի տեղ մըն է։ Տէրոջը խաղաղութիւնը բոլոր կղզիին վրան է։ Ես կը հաւատամ, որ քանի որ ինչ մեծ տեսիլք մըն էր, որ տեսաւ Յովհաննէս առաքեալը, եւ իրեն Տէրը ցուցուց հոն, եւ հոն կայ Յովհաննէս առաքեալի cave-ը, ժարայրը, բայց հիմա հոն երբ որ կ'երթաս, անշուշտ եկեղեցիի պէս շիներ են դուրսէն, բայց դեռ կրնաս մտնել քարայրը։ Եւ ես հոնտեղէն դուրս ելայ մի քանի շաբաթ առաջ, եւ նայեցայ դէպի ծովը, նայեցայ լեռները, եւ հոն միայն մէկ երկու տուն կ'երեւար անտեղէն։ Ըսի որ Տէր, ճիշդ այս էր որ կը տեսնէր Յովհաննէսը։ Եւ ինքը հոն գնաց, քանի որ Տէրոջը վկայութեան համար զինք ղրկեցին։ Իբր պատիժ, եւ գիտէք, շատ զարմանալի է այդ խոստումը Տէրոջը, Հռոմայեցիս 8:28-ը, որ կ'ըսէ, գիտենք որ ամէն բաները բարի գործակից պիտի ըլլան անոնց, որ զԱստուած կը սիրեն։ Իրենք ժողովուրդը, որ այդ մարդիկը, որ պատժեցին Յովհաննէս առաքեալը եւ զինք ղրկեցին հոն Պատմոսի կղզին, չենք գիտեր քանի տարեկան էր, բայց ղրկեցին զինք հոն, Տէրը իրեն համար մեծ օրհնութիւն ըրաւ, զարմանալիօրէն, որ ցուցնէ, որ ես քեզի հետ եմ, եւ իրեն տուաւ մեծ յայտնութեան Յովհաննու գիրքը, որ գրեց, հնազանդելով գրեց, մինչեւ այսօր մեր ձեռքերուն մէջն է, եւ կրնանք կարդալ։ Մայրս առաջին գլուխը գոց սորվեցաւ, երբ որ 75, 77 անանկ տարիք մըն էր, ամէն գիշեր այս առաջին գլուխը մայրս գոց կ'ըսէ, եւ ինքը 90 տարեկան է հիմա։ Զարմանալի է, սկսեր եմ խորհիլ, Տէր, ես ալ կ'ուզեմ գոց սորվիլ, բայց սկսեր եմ երբեմն անգլերէնով, երբեմն հայերէնով, բայց դեռ մի քանի համարներ հազիւ միտքիս մէջն են։ Կը զարմանամ, որ ինք սորվեցաւ, քանի որ այս գիրքը կ'ըսէ, երբ որ կարդաս, պիտի օրհնուիս։ Երբ որ կարդաս այս գիրքը, քանի որ մէջը եղաւ բաներ որ եղան անոնք, բայց բաներ ալ կան որ դեռ պիտի ըլլան, յայտնութիւն տուաւ Տէրը Յովհաննէսին, եւ այդ կղզիին, երբ որ մենք 2004-ին հոն էինք, եւ նաւով կրնաս երթալ միայն, այո, ինծի ըսին որ օդանաւով տեղ մը կրնաս երթալ, անտեղէն նաւ առնել բան, no, Աթէնքէն մենք նաւը առինք, գրեթէ 8 ժամ, նաւը որ քեզ պիտի տանի այս կղզին։ Երբ որ 2004-ին ամուսինիս հետ այդ կղզիէն կը ձգէինք արդէն, դարձայ իրեն ըսի. «Թերի, կ'ուզեմ հոս գալ եւ երեք շաբաթ հոս անցնել»։ Անցնել հոս այս կղզիի մէջ, փափաքս, 21 տարի առաջ, փափաքս Տէրը լսեց։ Ես կ'ուզէի որ անշուշտ ամուսինս ալ ըսէ որ այո, միասին պիտի երթանք եւ պիտի ընենք։ Ամուսինս ամէն ատեն ինծի կ'ըսէ. «Դուն գնա, ես աղօթքով քեզի հետ եմ»։ Տեղեր կ'երթայ հետս, բայց շատ այդ երկար ճամբորդութիւնները չ'ուզեր։ Եւ ես սպասեցի։ Ամէն անգամ ընկերուհիներ ունէի որ կ'ըսէին որ պիտի երթանք Պատմոս, պիտի երթանք Պատմոս։ Եւ անոնցմէն երկուքը, երբ որ լսեցին ասկէ յունուարին, երբ որ Տէրոջ հետ ժամանակ կ'անցնէի, սրտիս մէջ փափաքը զօրաւոր կերպով՝ գնա Պատմոս, գնա Պատմոս, այս տարի գնա։ Երբ որ ամուսինիս ըսի, ըսաւ. «Այո, բայց ոչ թէ մինակ տուն մը վարձել, անպայման հոթել մը»։ Եւ հոթելները դեռ բաց չէին ապրիլին, բայց Տէրը զարմանալիօրէն տեղ մը կարգադրեց, հոթելին աւելի պզտիկ հոթելը, եւ յոյն ընտանիք մը, որ այս հոթելը իրենց կը պատկանի, եւ չորս հոգիով գացինք Պատմոս։ Պատմոս գացի, այո, խորհելով որ պիտի երթամ եւ լման Տէրոջ հետ ժամանակ պիտի անցնեմ, բայց շատ անգամ, գիտենք մենք ալ թելեֆոնէն սկսեալ ունինք բաներ որ մեր ժամանակը կը գողնան, ուղղակի կը գողնան։ Անցեալ գիշեր ամուսինս բան մը ըսաւ ինծի, ես արդէն անկողին մտեր էի։ Եւ միտքս բան մը ձգեց։ Ելայ առի հեռաձայնը, որպէսզի միայն այդ բանը գտնեմ։ 20 վայրկեան վերջ, գացի իրեն ըսի որ օֆիսի մէջ, գիտես, ուղղակի ժամանակս գողցաւ սատանան, քանի որ 20 վայրկեան վերջ զգացի որ դեռ հեռաձայնին վրան եմ եւ մէկ բանէն միւսը, միւս բանէն միւսը, միւս բանէն։ Տէրը մեզի իմաստութիւն թող տայ, որտեւ հեռաձայնները, այո, մեզի համար օրհնութիւն են։ Հիմա Facebook-ին վրայ live դրեր եմ եւ գիտեմ որ քոյրիկներ որ մեզի join ըրին, կրնան դիտել, կամ կրնանք computer-ով, թելեֆոնով մարդոց հետ կապ պահել, կրնանք ամէն օր մամայիս հետ կը խօսիմ, կամ ամէն every other day։ Եւ ասիկա մեզի օրհնութիւն է, բայց շատ անգամ շատ զգոյշ ըլլանք որ ինչեր կը գողնան մեր ժամը, ինչեր, Տէրոջը խօսքը կը նստիս որ պիտի կարդաս եւ համար մը կ'ուզես գտնել, հեռաձայնը կ'առնես եւ այդ համարը կը փնտռես եւ մէկէն քեզի ուրիշ text մը կու գայ, անտեղէն կ'երթաս միւս, օ, անի մէկ հատ նայիմ որ այդ միւսին պատասխանեցի, եւ ճիշդ ատիկա մեզի Տէրը իմաստութիւն տայ։ So, երբ որ Պատմոս էի, մեծ մասը իմ սրտիս մէջ Տէր, Պատմոս պիտի երթամ, եւ երրորդ դասարանը դպրոցին ինծի համար աղօթեցին, իրենց ըսի որ գիտէք, կ'երթամ որ հոն եւ կ'ուզեմ լման Յայտնութեան գիրքը հոն կարդալ, կ'ուզեմ կարդալ։ Բայց ես իմ ամէնօրեայ Սուրբ Գիրքս անգլերէնով կը կարդամ ամէն առտու, բայց երբ որ հոն էի, տեսայ որ ընկերուհիս մէկ հատը ինտոնեզիացի է եւ կը խօսի հոլանտերէն, միւս ընկերուհիս ամերիկացի է եւ ես հայերէն։ Առինք մեր Սուրբ Գիրքները, գացինք ծովեզերք, Տէրոջը օրուան մէջ, այդ օրը որ կ'ըսէ ինքը, կիրակի օրը, հոգին իմ վրաս եկաւ, ծովեզերքը գացինք, ըսի որ պիտի նստինք, թելեֆոնը պիտի դնենք, live պիտի ընենք, ամէն մէկս առաջին գլուխը պիտի կարդանք Յայտնութեան։ Այո, բան մը եղաւ որ մեր ձեռքէն դուրս էր, քանի որ ծովեզերքն էինք, կը սկսանք կարդալ, բայց կը լսես մեր ձայնը, չես լսեր մեր ձայնը, շատ հովի ձայն էր։ Եւ մարդիկ սկսան գրել, չենք լսեր, որ հովի ձայնը կայ, ասպէս, անպէս, ըսի, վերջ գրեցի բոլորին, դուք մեր ձայնը պէտք չունիք լսելու։ Շատ անգամ կը ձանձրանաս մէկուն ձայնէն, գալէ հիմա ըսիր որ, օքէյ, քիչ առաջ երգեց, հիմա նորէն պիտի երգէ, հիմա պիտի, եւ մեր ձայները թող Տէրը ինքը խօսի մեզի իր ձայնով։ Ըսի Տէրը կ'ուզէ որ դուն քու Սուրբ Գիրքդ բանաս, դուն կարդաս Տէրոջը խօսքը բարձր ձայնով, որպէսզի քու ականջներդ ալ լսեն, եւ կարդա Յայտնութեան գիրքին առաջին գլուխը։ Բայց կարդացինք հոն, երբ որ կարդացինք եւ ես հայերէնով կարդացի, անգամ մը եւս նորոգուեցայ, եւ վերջը ըսի, որ քանի տարի է, որ Յայտնութեան գիրքը լման հայերէնով չեմ կարդացած։ Ուրեմն ամէն օր, ամէն օր, գրեթէ հինգ կամ վեց գլուխ կարդացի, քանի որ վեց օր հոն էինք, որպէսզի վերջին օրը վերջացնեմ Յայտնութեան գիրքը Պատմոս կղզիին վրայ։ Մէկ ուրախութիւնս այդ էր։ Առաջին ուրախութիւնս այն էր, որ Տէրը ինծի լսեց այդ օրը, երբ որ ես ըսի, որ կ'ուզեմ անգամ մը եւս ես Պատմոս գալ եւ հոս ժամանակ անցնել։ Եւ Տէրը բացաւ դուռը։ Տէրը բացաւ։ Գիտէք, 37-րդ գլուխ, 4-րդ համարը, Սաղմոս, կ'ուզեմ կարդալ, որտեւ կ'ուզեմ գիտնաք, որ Տէրը այս համարը հոս դրեր է Դաւիթի միջոցաւ, որ կ'ըսէ, երբ որ, եւ 4-րդ համարը, Տէրոջմով ուրախացիր, եւ անիկա կու տայ քեզի քու սրտիդ խնդրուածքները։ Կու տայ քեզի քու սրտիդ խնդրուածքները։ Երբ որ դուն Տէրոջմով կ'ուրախանաս, երբ որ քու ամենէն առաջին փափաքդ Տէրոջմով կ'ուրախանաս, կ'ըսես, որ Տէր, քու առանց խօսքիդ ես բան մը չեմ կրնար ընել, քու առանց վկայութեանդ, քու իմ ձեռքդ իմ վրաս դնելով զօրութիւնովդ է, որ կրնամ, Տէր, դիմանալ կեանքի վիճակներուն, Տէրը կու տայ մեր սրտին փափաքները։ Անգլերէնով կ'ըսէ փափաքները, հոս կ'ըսէ մեր սրտին խնդրուածքները։ Իմ ամենէն առաջին փափաքս, որ այդ ատեն ըրի, այս էր եւ գացի։ Երկրորդ փափաքս, որ մամայիս ալ ըսի, մեր դասարանին ալ ըսի, երբ որ հոն եմ, ըսի, պիտի կարդամ Յայտնութեան գիրքը։ Եւ դեռ ուրբաթ օրն էր, կարծեմ, հոն էի, պզտիկներէն մէկը ըսաւ. «Կարդացի՞ր, Միս Ջազմին, կարդացի՞ր Տէրոջը խօսքը, երբ որ հոն էիր, Յայտնութեան գիրքը»։ Ըսի. «Այո, կարդացի»։ Քանի որ երբ որ բան մը կ'ըսես, պզտիկները մտիկ կ'ընեն, միտքերնին կը պահեն եւ քեզի կը հարցնեն, որ ըրի՞ր անիկա։ Եւ զարմանալիօրէն ուրախացայ, որ այո։ Եւ իմ միւս սենեակակիցները, երկու հատ, որ ուրիշ սենեակի մէջ էին, օր մը իրենց գացի դուռը զարկի, որ բան մը պիտի ըսեմ, ըսին, որ մենք ալ կը կարդանք կոր։ Եւ ինձմէ առաջ իրենք վերջացուցին Յայտնութեան գիրքը։ Եւ շատ ուրախացայ, որ մարդիկ կը նային երբեմն դուն ինչ կ'ընես, եւ կ'ուզեն իրենք ալ ընեն, թող ընեն, աւելի լաւ է, որ ընեն եւ Տէրոջը աւելի խօսքը տարածուի եւ մեր սրտերուն մէջ գրուի։ Իսկ երրորդ փափաքս, ան ալ, որ երբ որ եղբօրս Փոլին հարցուցի. «Փոլ, գրէ ինծի տետիին ադրեսը, որ տունն էր, որ գացինք տեսանք»։ Ըսաւ, որ Յասմիկ, չեմ գիտեր, չեմ յիշեր որ։ Վերջը Սինկափորէն, բայց Փոլը ինծի նկարներ ղրկեց։ Նկարներ ղրկեց, որ հոն առինք տունը, սենեակը, մենք ընտանիքով այդ օրերը։ Եւ Սինկափորէն ալ ուրիշ մէկը ճիշդ տունին, բալքոնին նկարը նկարեր էր, ղրկեց ինծի։ So, այս նկարները թելեֆոնիս վրան, հեռաձայնիս վրան առնելով գացի Պատմոս։ Առաջին օրէն սկսայ հարցնել, Մստր Նիկոլայ, իրեն տեղը կը կենայինք կոր, որ ինք մեզի ըսաւ, ձեզի ամէն տեղ պիտի պտտցնեմ։ Ուրեմն իմ ընկերուհիներս, որ պտտիլ կ'ուզէին, իրեն հետ կ'երթային։ Օր մըն ալ եկաւ վարէն եւ քլաքս կ'ընէր, ինչ կ'ըսենք, զամուր, քլաքս։ So, ծառէն զամուր կ'ընէր, ըսի, կարծես թէ Պէյրութ ենք։ Դուրս ելայ, բալքոն ելայ, պատշգամ ելայ, ըսաւ, որ ուր կ'ուզէք երթալ այսօր, ըսի, որ մէկ վայրկեան, որովհետեւ ուզեցի, որ ընկերուհիներս տանի, որպէսզի ես մինակս Տէրոջը հետ ժամանակ անցնեմ, մանաւանդ այդ պատշգամին վրան, որ մինչեւ կը տեսնէի ծովեզերքը, լեռները, եւ շատ զարմանալի ներկայութիւն էր Տէրոջը։ Եւ այդ եղբօր, այդ մարդուն հարցուցի քանի անգամ. «Դուն, ըսի, պէտք է գիտնաս, Նիկոլայ, քու անունովդ չափըլ մըն էր, պզտիկ չափըլ մը, պապաս գրեր է իր գիրքի մէջ, չէր գիտեր»։ Քանի տեղ հարցուցի, մէկ օր, երկուշաբթի օրը, երբ որ կիրակի օրը մենք կարդացինք Տէրոջը խօսքը, կէսօրէն վերջ գացինք եւ այդ քարայրին մէջ ժամանակ անցուցինք, եւ մեզի ըսին, որ քարայրը գոց է։ Մստր Նիկոլասը տեղ մը թելեֆոն ըրաւ, ըսին, պիտի բանանք քարայրը այս գիշեր ժամը 6-ին, քանի որ քրուզ նաւ մը պիտի գայ դէպի Պատմոս, միայն մի քանի ժամուան համար։ So մենք արագ մը գացինք եւ քահանան, որ հոն էր, վարդապետը կամ քահանան, չեմ գիտեր, ձեռքը մաքրիչի այդ սփրեյը եւ կը մաքրէր որ եկեղեցին, երբ որ ներս մտանք, մենք չորս հոգի, նայեցաւ, ես ասոնց համար պատրաստեցի, հոս չորս հոգի են, բայց վերջը մեծ խումբ մը եկաւ մեզմէ վերջ, մենք արդէն դուրս ելանք։ Երբ որ քարայրը գացինք կիրակի օրը, Երկուշաբթի օրը առտու ելայ, ընկերուհիներուս ըսի, որ դուք ինչ որ կ'ուզէք այսօր ըրէք, ես պիտի գտնեմ պապայիս տունը։ Պիտի փնտռեմ, պիտի գտնեմ։ Այս նկարներով, ուրեմն սկսայ։ Մէկ ընկերուհիս, որ ինծի հետ Պատմոս գացեր էր 2004-ին, ինտոնեզիացի Սուզանը, ըսաւ, որ կը յիշեմ, բսկլեթ վարձելու կամ մոթորսայքլի վարձելու տեղը մարդը ըսաւ, որ իմ տունս կ'ապրէր Սամուէլ Դոկտորեան, եւ այդ հրեշտակի տեսիլքը բոլոր կղզին վրան այն ատեն, 2004-ին, բոլորը լսեր էին, որ այդ տունին մէջ հրեշտակներ եկան, այս մարդը, որ մեր կղզին ապրեցաւ 5.5 ամիս։ Ուրեմն ըսի պիտի երթամ ամէն բսկլեթի օֆիսը պիտի մտնեմ, խանութը պիտի մտնեմ, եւ անշուշտ փոխուեր է կղզիին այդ մասը, Սկալայի մասը, ուրեմն սկսայ, եւ առի այդ խաչերը, որ հայրս բերեր է Երուսաղէմէն։ Ըսի, որ ամէնուն որ պիտի խօսիմ, պիտի վկայեմ իրենց, որ գիտէք, այս խաչը ձեզի պիտի յիշեցնէ, որ Աստուած ձեզ անունով գիտէ, վասնզի Աստուած ձեզ սիրեց։ Եօթը խաչ պայուսակիս մէջ։ Առաջին տեղը մտայ, մարդը ըսաւ, որ գիտես, իմ պապաս էր այն ատեն եւ ինքը հիմա չեմ գիտեր, բան մը ըսաւ։ Երկրորդ տեղը, երրորդ տեղը, եւ սկսաւ անձրեւել։ Ըսի հոգ պիտի չընեմ, պիտի մտնեմ ամէն տեղ։ Հինգերորդ տեղը, Սուզանը օթոյով հոնտեղէն կ'անցնէր, ելաւ օթոյին մէջէն, եկաւ ըսաւ, ես ալ քեզի հետ պիտի փնտռեմ։ Մտանք տեղ մը, քանի որ կ'անձրեւէր։ Քանի որ կ'անձրեւէր, մտանք այս օֆիսը, տիկին մըն էր, 32 տարեկան, 33, ըսաւ 32 եմ, եւ իրեն ըսի, որ գիտես, գիտեմ, որ դուն բան մը չես գիտեր, ինչ պիտի հարցնեմ քեզի, բայց մենք հոս մտանք, քանի որ դուրսը կ'անձրեւէ, որ կ'ուզենք հոս նստիլ։ Ըսաւ, նստեցէք, հրամցէք, շատ, շատ ազնիւ ժողովուրդ են, Պատմոսի ժողովուրդը։ Ան ալ կը խորհիմ, թէ քանի որ յայտնութիւնը պատահեցաւ հոն, այսպէս քաղաք մը չեմ տեսած ես, որ շատ ապահով, շատ աղուոր, շատ մարդիկ ազնիվ։ So նստայ իրեն հետ եւ ըսի, որ իրեն, գիտես, քեզի խաչ մը պիտի տամ։ Սկսաւ լալ։ Այնպէս կու լայ, որ ընկերուհիս ալ, ես ալ իրեն նայեցանք, ըսաւ, ճիշդ ասոր պէտք ունէի, որ Աստուած քեզ որչափ կը սիրէ, քեզի համար Յիսուսը տուաւ։ Ըսի, Տէր Յիսուս, զիս բերիր Պատմոս, որ ես այս սենեակը մտնեմ եւ այս աղջիկին այս խաչը տամ։ Չեմ ուզեր առիթ փախցնել, չեմ ուզեր, քանի որ երբեմն Տէրն է, որ մեզ կը ղրկէ այդ վայրկեանին, այդ միջոցով, եւ երբ որ իրեն տուինք, եւ երբ որ վերջը անձրեւը կեցաւ եւ ելաւ, ուզեց փաթթուիլ ինծի, ըսի, եկուր, մեծ մամա եմ, այո, կրնաս փաթթուիլ ինծի։ So վերջը դուրս ելանք։ Վերջին տեղը երկու հոգի էին, մէկը ըսաւ, այո, ես գիտեմ, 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 ըսաւ, մեզի գրեց բան մը իմ թելեֆոնիս վրան։ Երբ որ Մսթր Նիկոլայը եկաւ, տուի իրեն ատիկա, մտանք չորսս օթոն, եւ մեզի տարաւ այս տեղը, որ տուներ կան, եւ ըսաւ, որ հոս կ'ըսէ կոր, ըսի, հոս չէ, հոս չէ, ըսի, տեղը, ըսի, ջուր կար քովը, քանի որ Փոլ եղբայրս նկարներէն մէկ հատը որ ղրկեց, իմ Սամիել եղբօրս տիկինը Արփին, հոն պաղ ջուրերուն մէջ մկրտուեցաւ։ Հայրս զինքը մկրտեց, որտեւ սրտին փափաքն էր, որ ես այս տարի կ'ուզեմ մկրտուիլ։ Ուրեմն մտանք ջուրը այդ տունին քով։ Երբ որ ես այդ նկարը բացի եւ Մսթր Նիկոլասին ցուցուցի, որ այս տեղը ջուրեր կային, մենք մկրտութիւն ըրինք հոն, մէկէն Տէրը աչքերը բացաւ, ըսաւ ինծի, գիտես, ես աս ետեւի ճաշարանը գիտեմ։ Ես, ըսաւ, պզտիկ էի եւ միշտ հոն կ'երթայի, եւ այդ ճաշարանին հոնտեղը մենք կը լողայինք, ըսաւ, ըսի, օքէյ, տար մեզի։ Ճիշդ տարաւ այդ չեփլին քովը։ Զարմանալին այն է, որ Տէրը երբեմն բաներ կ'ընէ, որ մենք քիչ մը աւելի նեղութիւնէ անցնինք, մինչեւ որ բան մը գտնենք, որովհետեւ ինքը գիտէ ուր է, գիտէ ուր է, բայց սկիզբէն եթէ շատ դիւրութիւնով քեզի տայ, դուն ալ, այո, փառք տաս Տէրոջը, որ գտայ, երբեմն կ'ըլլայ այդպէս, երբեմն ալ կ'ուզէ, որ խնդրես այդ որբեւարիին պէս, որ զարկաւ դուռը, զարկաւ, զարկաւ, մինչեւ որ աս չար դատաւորը, Տէրը ինքը ըսաւ, եթէ այդ չար դատաւորը միայն այդ որբեւարիին ղրկէ ըսելով, ըսէ որ պատասխանեմ ասոր ուզածը, թող երթայ այլեւս, գլուխս ցաւցուց, ինծի շատ յոգնեցուց, մենք ալ, ըսաւ, այդպէս աղօթքի երթանք։ Այդ երգը որ սրտիս մէջն էր, Շատ անգամ կ'աղօթենք եւ երբ որ պատասխանը չենք առներ, մի քանի օրէն, մի քանի ամիսէն, երբեմն մի քանի տարիէն, երբեմն ժամանակը անչափ կ'անցնի, որ կ'ըսենք, որ Տէրը չի լսեր կոր, չէ։ Տէրը կ'ըսէ, որ ես ականջները շինողը, աչքերը շինողը թէ կը տեսնեմ, թէ կը լսեմ, դուն կանչէ ինծի։ Կանչէ ինծի մինչեւ որ առնես պատասխանը։ Այո, երբեմն այո, երբեմն ոչ, երբեմն սպասէ։ Բայց գիտցիր, որ Տէրը քեզի ինչ է պատասխանը, ինչ կու տայ մեզի իր պատասխանը։ Եւ երբ որ այդ տեղը գացինք, ուրեմն այս անգամ ձեռքիս մէջն էր բանը, տունին նկարը, եւ գտանք տունը։ Երբ որ տունը գտանք, ինծի համար, no, ներս պիտի չի մտնէի արդէն, որպէսզի երթամ սենեակը, բան մը չի կար հոն ինծի համար։ Հայրս մեզ տարեր էր հոն, արդէն իրեն հետ այդ սենեակի մէջ մամաս, պապաս, մեր ընտանիքը, վերջի երկու եղբայրներս, իրենց ընտանիքներով, բոլորս գացինք հոն։ So, երբ որ գացինք հոն, շատ ուրախութիւնով լեցուեցայ, որ այո, Տէրը բերաւ ինծի, եւ սիրտս շատ, շատ վեր ելաւ, որտեւ ըսի, որ Տէր, 5 ամիս եւ աւելի հայրս հոս քալեց ամէն առաւօտ աղօթքի մէջ, մինակը, շատ չի սիրեր մինակը ըլլալ։ Ես ալ այդպէս եմ, կը սիրեմ մինակս, բայց շատ անգամ կ'ուզեմ, որ մարդոց հետ ըլլամ, բայց Յիսուս ինչ ըսաւ. «Գնա, գնա մինակդ, քանի որ հայրը պիտի տեսնէ քեզի, որ դուն աղօթքի մէջ եկեր ես իրեն»։ Յիսուս շատ անգամ կը ձգէր իր աշակերտները, որչափ կը սիրէր իր աշակերտները, զինքը միշտ իրեն չորս կողմն էին, բայց շատ անգամ կը ձգէր մինակը, լեռը կ'երթար։ Եւ այդ մէկ անգամ ալ կ'ըսէ, որ զիրենք նաւը դրաւ, այսինքն ըսաւ, որ գացէք, միւս կողմ գացէք, almost որ կ'ըսէ, որ քիչ մը զիս առանձին ձգեցէք, որպէսզի հանգիստ ընեմ եւ հօրը հետ խօսիմ։ Երթանք այդ գաղտնի տեղը, գիտնանք, որ հայրը, որ կ'ըսէ Եսայեայ 43 առաջին համարը, քեզ անունով գիտեմ։ Հիմա Սագօ եղբայրը ըսաւ, մամաս հոս էր, բայց մայրդ այսպէս ըրաւ, գիտցայ, որ Լուսին է անունը։ Ուրեմն գիտցայ իրեն անունը, բայց շատ անգամ մենք անունները չենք ալ յիշեր երբեմն մարդոց անունները, բայց մեր երկնաւոր հայրը գիտէ մեր ամէն մէկուն անունները, մեր մազին համրանքը, գիտէ երկինքի աստղերը, գիտէ անունով, անունով։ Այո, գիտնականներ շատ բաներ կ'ըսեն աստղերու մասին, բայց ես Տէրոջը խօսքէն կը սորվիմ։ Կ'ըսէ, որ ինքը կարգադրեց աստղերը իրենց տեղերուն մէջ։ Եւ ինքը անունով գիտէ, քեզ գիտէ, սրտիդ փափաքները գիտէ, սրտիդ աղօթքի նիւթերը գիտէ, որ քիչ առաջ քոյր մը, որ ձեռքը սոսկալիօրէն վնասուեր էր, ուրիշ քոյր մը, որ իր ամուսինը երկինք ղրկեց, Յարութիւն եղբայրը, եւ ինքը հիւանդանոցէն պէտք է ելլէր, որպէսզի երթայ եւ այդ արարողութեան հոն ըլլայ։ Դժուար վիճակներու մէջ կանչէ Տէրոջը, կ'ըսէ, որ ես քեզի հետ եմ։ Մինչեւ աշխարհի վերջը Յիսուս խօսք տուաւ մեզի։ Մինչեւ այսօր, ասկէ վերջ ալ, այսօր, մայիս 13, Տէրը խոստում տուեր է, այսօր քեզի հետ եմ, այսօր քեզի անունով գիտեմ, այսօր քու ձայնդ կը լսեմ, երբ որ կանչես ինծի, պիտի պատասխանեմ քեզի, դուն զիս պիտի փառաւորես։ Կ'ըսէ նեղութեան օրը, 50:15, Սաղմոս 50:15, Աստուծոյ հեռաձայնին թիւը կ'ըսեմ։ Սաղմոս 50:15, կանչէ ինծի նեղութեան օրը։ Եւ միւսն ալ, որ կ'ըսէ Երեմիա 33:3, կ'ըսէ, քեզի պիտի ցցնեմ բաներ, որ դուն չես գիտեր։ Գնա Տէրոջը, խնդրէ իրմէ, նստիր իր ներկայութեան մէջ, մինչեւ որ գտնես քու հանգստարանդ, որտեւ կ'ըսէ, աղօթքի սենեակին մէջ հոգերդ կ'անհետանան, յաղթութիւն կայ հոն Աստուծոյ զաւակին։ Մեր յաղթութիւնը մեր ծունկերուն վրայ, մեր աղօթքի սենեակին մէջ, հոն է, որ յաղթութիւնը կը գտնենք, ինչ որ ունինք Տէրոջը վազենք, կ'ըսէ, թող գոռան մրրիկներ, թող փչէ քամին, ապահով նաւահանգիստ պիտի հասցնէ մեզ Տէրը։ Եւ քիչ առաջ եղբայրը, որ աղօթեց, ըսաւ, Տէր, դուն մեր նաւը, դուն ապահով հասցուր նաւահանգիստ, կամ ըսաւ, դուն կառավարէ մեր նաւը, Տէրը մեզի հետ է, Տէրը մեզ ամէն օր իր ձեռքերուն մէջ կը բռնէ եւ շատ բաներ որ մեզի համար լաւ չեն եւ ինքը ոչ կ'ըսէ, գիտնանք որ մեր հայրը մեզ որչափ կը սիրէ, որ ոչ ըսաւ շատ բաներու։ Բայց երբ որ դուռը կը բանայ, երբ որ մեզ կը ղրկէ եւ երբ որ Պատմոս գացի, անշուշտ, ուրախութիւնս որ գացի եւ երբ որ կը ձգէի Պատմոսը, ըսի՝ Տէր, կ'ուզեմ նորէն գալ, կ'ուզեմ նորէն գալ, բայց չեմ ուզեր սպասել 21 տարի։ So, չեմ գիտեր եթէ Տէրը նորէն դուռը պիտի բանայ, բայց Նուէր քոյր կ'ուզէր որ Պատմոսի մասին խօսիմ եւ իրաւ որ կրնամ ըսել որ այս տարի եւ քանի տարիներու իմ ամենէն highlight-ներէն մէկը եղաւ ինծի համար։ Այո, ես շատ կը սիրեմ Երուսաղէմ երթալ, Գալիլեա երթալ, Գալիլեան շատ կը սիրեմ, բայց հիմա դուռը գոց է։ Ուրեմն ինծի համար Տէրը հիմա Պատմոսը բացաւ դուռը եւ գացի եւ կը հաւատամ որ Տէրը այդ խաչերը որ տուի եւ ամէն մէկուն անունով ըսի որ վասնզի Աստուած քեզ կը սիրէ եւ քեզի համար Յիսուսը տուաւ եւ դուն եթէ սրտով հաւատաս, յաւիտենական կեանք պիտի ունենաս։ Կ'աղօթեմ որ այդ ցանուածները ուրիշներ գան եւ ջրեն, ջրեն, որպէսզի պտուղ բերէ եւ օր մը յաւիտենականութեան մէջ պիտի գիտնանք որ երբ որ կը ցանենք, երբ որ կը խօսինք, մենք կը գիտնանք որ Տէրը մեզի քանի թագերուն վրան պիտի աստղեր ունենանք, որ մարդիկ Տէրոջը առաջնորդենք։ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։ Ամէն։ Ամէն, ամէն։ Recording stopped. Ամէն։ Լեզուիդ դալար։ Oh, thank you, Նուէր քոյր, առիթին համար։ Տէրը օրհնէ քեզ, Յասմիկ քոյր, ասի թէ պատգամ է, թէ վկայութիւն է, թէ կեանքի փորձառութիւն, ամէն բան, այսինքն, two in one, three in one կամ all in one։ Three in one շատ կը սիրեմ, այո։ Տէրը Եթէ կ'ուզէք հետեւիլ Յասմիկ քրոջ Facebook-ին, օր առ օր Պատմոս եղած ատենը նկարագրեց։ Wow, Անգամ այո։ Ես դիտեցի, ուրախացայ, որ տեսարաններով կրնաք հետեւիլ եւ ամէն օր Տէրը ինչ խօսեցաւ իրեն։ Այո, Հիմա այսօր ամէնը չէր կրնար պատմել, բայց ըսածին պէս Սագօ եղբօր all in one։ All in one ըլլայ։ Փառք Տէրոջը։ Քանի՞ օր մնացիր, Յասմիկ քոյր, քանի՞ օր։ Վեց օր Պատմոս, եւ վերջն ալ օդանաւս փոխեցի եւ հայ եղբայրութեան եկեղեցին, որ Հռութ քոյրը Կիպրոսէն կարգադրեր էր, հոն գացի Palm Sunday-ի օրը, այո։ So, 10 օր էր կարծեմ լման, որ Յունաստան էի, այո, Տէրոջը շնորհքով։ Բայց վեց Անդրագազարդն ալ հոն անցուցիք։ Անդրագազարդին խօսեցաւ Եւ, այո, եւ պիանօ նուագողը հոն չէր, ուրեմն ես նստայ քրոջ մը քով, Մարալ քոյր, ըսի որ պիանօ նուագողը, ըսաւ՝ «Դուն կը նուագես»։ Վարէն բեմին ըսաւ՝ «Ինքը պիանօ կը նուագէ», գացի նստայ։ Եւ ամենէն ուրախութիւնս որ ինչ սրտաշարժ երգոց ձայներ երգեցին եւ ես ալ սրտանց Տէրոջը երգեցի այդ անկիւնէն Յունաստանի։ Փառք Տէրոջ։ Փառք Տէրոջ։ Այո։ Տէրը օրհնէ, այո։ Տարբեր զգացում է, հիմա ես չեմ գացած, բայց կը զգամ, որ տարբեր զգացում է, երբ որ դուն անձամբ հոն ըլլաս եւ տեսնես, Այո։ տեսնես բաներ, որ դուն արդէն գիտես, կարդացած ես, հոգիով ապրած ես, բայց հիմա մարմնով ներկայ ես։ Այո, այո, այո։ Տէրը օրհնէ, Տէրը օրհնէ։ Եւ Տէրը ճամբաներ բանայ անոնք, որոնք կը փափաքին երթալ, ինչու չէ։ Ես կը փափաքիմ, յալլա, Երուսաղէմ որ է։ Գալ անգամ, գալ անգամ Աստուած։ Wow։ Գացեր եմ ես, Այո, գացեր եմ, միասին ուզես երթանք։ Եւ դուք ինչ, Երթանք, խումբ մը, մենք երթանք, դուք ինչ մօտ էք եւ ինչ մօտ էք դուք։ Այո։ Միայն հարցուցէք ինծի, ես ձեզի կ'ըսեմ։ Հոս Middle East ավելի մօտ է, այո։ Այո, այո։ Այո, եւ նավն ալ շատ հանգիստ, փառք Տէրոջ, շատ աղուոր էր, փառք Տէրոջ։ Տէրը օրհնէ, Տէրը օրհնէ։ Սագօ եղբայր, կ'ուզեմ Յասմիկ քրոջը, հիմա հետաքրքիր եմ, այդ հրեշտակները, հինգ հրեշտակները պապայիդ ի՞նչ ըսին։ Օ, ինչեր, ինքը թէ հայերէնով, թէ անգլերէնով։ Անգլերէնը post ըրեր ենք YouTube-ին վրան, հայերէնն ալ մօտ ատենէն տղաս պիտի դնէ, որ կարդաք, որտեւ շատ զարմանալի, ըսաւ, երկու օր չկրցայ ճաշ ուտել, եւ ըսաւ, խորհեցայ որ, երբ որ այդ բոլորը եղաւ, խորհեցայ որ ըսաւ ես բան եղայ, paralyzed, լման չեմ, չկրցայ շարժիլ, չկրցայ շարժիլ եւ Անդամալոյծ, paralyzed, անդամալոյծ, այո, բայց Տէրը վերջը բոլոր յիշեցուց, գրեց եւ տպուեցաւ եւ անիկա երբ որ կը դնենք, link-ը կը դնեմ բանին վրան, Facebook-ին վրան։ Yeah. Ես գիրքը կարդացեր եմ օդին մէջ։ Los Angeles-էն մինչեւ Քուէյթ։ Ես գիրքը ունիմ։ Այո, այո, եւ օդին մէջ։ Այո։ Շատ աղուոր էր ըսած բանը, շատ լաւ, հիմա link-ը եթէ դնես հայերէնով ալ, եթէ պիտի թարգմանես, շատ լաւ կ'ըլլայ։ Այո, թարգմանուած է արդէն, Փոլը ղրկեց ինծի, տղաս ըսաւ ինքը պիտի դնէ YouTube-ին վրայ։ Տէրը կամենայ։ Շատ լաւ։ Այո։ Okay. Okay, Նուէր քոյր, դու մեզի տեղեակ պահէ, եթէ հայերէնով Այո։ Այո, երբ որ ինձի ղրկեց, քեզի կը տեղեակ կը պահեմ, Zoom-ի խումբին մէջ ալ կը ղրկեմ։ Այո, այո։ Մանրամասն։ Ես շատ ուրախ եմ ըսելու, որ Յասմիկին հայրը շատ լաւ կը ճանչնամ, մայրը դրացի էինք, նոյն շէնքին մէջ Լիբանան, ես 7 տարեկան էի, 8 տարեկան էի, իր եղբայրը Փոլը երիտասարդ էր, փիանօ կը նուագէր, կ'երթայինք, կ'երգէինք։ Wow։ Օրհնեալ ընտանիք էինք։ Լիբանանէն եւ հօրս բարեկամն ալ էր, Սամուէլ եղբայրը 164 երկիր գացած է, չէ՞։ 124։ 100 24։ 124։ Այո։ Յա, եւ ամենամեծ արթնութիւնները Լիբանան եւ Եգիպտոս եղած են։ Այո, ամէն։ Աստեղը արաբ եգիպտացի պատուելին տիկինը Սամուէլ եղբայր Դոկտորեանին միջոցով ապաշխարած է։ Առաջին անգամ որ ծանօթացայ, ըսաւ որ հայ ես, այո, ըսի, Սամուէլ եղբայր Դոկտորեանը գիտես, ըսի, դուն որտեղէն գիտես, ըսաւ, ես իր միջոցով Եգիպտոս ապաշխարած եմ։ Փառքը Տէրոջը։ Յա, Սուհադ Աբդելնուր, մեր Քուէյթի առաջին պատուելին եղած է։ Wow։ Evangelical եկեղեցին, անոր տիկինը ձեր միջոցով, հայրիկին միջոցով, եւ ովքեր, հազարաւորներ, աւասիկ պտուղը որ չի լռեր, ուր որ երթայ կը խօսի, կը քարոզէ։ Մենք ալ նոյնպէս ըլլանք, սիրելիներ։ Եթէ չի սխալիմ, դուն ինծի քասեթներ տուած էիր շատոնց Սամուէլ Դոկտորեան։ Ես չեմ գիտեր անշուշտ, հիմա որ օթոյիս մէջ մտիկ կ'ընէի շատոնց, ասիկ այն ժամանակ որ տակաւին քասեթներ կային։ CD չի կար տակաւին։ Այո, այո, նոր եկած է, այո, նոր։ 30 տարի առաջ, 30։ Maybe, այո, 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 25 տարի առաջ, այո, այո, 25 տարի առաջ ըսեմ, 30 տարի առաջ, այո։ Յա, եւ զարմանալին ան է, որ կ'ըսէ, Տէրը կ'ըսէ, որ ինչպէս որ անձրեւը կը ղրկէ, իր Տէրոջը խօսքը կը ղրկէ, եւ պիտի երթայ Տէրոջը խօսքը, եւ Տէրոջը ուզածը պիտի ընէ, ճիշդ այդպէս թող Տէրոջը խօսքը տարածուի այդպէս, այդպէս։ Ամէն, ամէն, ամէն։ Եւ օրհնութիւն ըլլայ քոյրս բոլորին, անոնք որոնք կը լսեն։ Ամէն, ամէն, ամէն։ Ամէն։ Եւ նոյնիսկ Եգիպտոսի մէջ ճամբայ մը կայ, որ անունը Սամուէլ Դոկտորեան է։ Չէ, ատիկա չէի գիտեր, բայց գիտեմ, որ շատեր պզիկներ ունեցեր էին։ Սամուէլ, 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 այո։ Ճամբայ մը կայ, որ դէպի իր եկեղեցին կը տանի, Սամուէլ Դոկտորեան Road, ճամբան Սամուէլ Դոկտորեան։ Oh, wow, wow։ Յասմիկ, ըսած էի ես քեզի ասկէ առաջ։ Մոռցեր եմ։ Մոռցեր եմ։ Միայն գիտեմ, որ ամենէն զարմանալին տարիներ առաջ, երբ որ հօրս լուրը եկաւ, որ մէկուն անունը միայն Սամուէլ չեն դրած, Սամուէլ Դոկտորեան դրեր են իրենց զաւակին անունը։ Ըսի, «Daddy, how can they? Ինչպէս քու անունդ եւ մականունդ կը դնեն իրենց զաւակին վրայ»։ Family name-ն ալ առած են, family name։ Այո։ Բայց փառքը Տէրոջը։ Փառքը Տէրոջը։ Փառքը Տէրոջը, Շաքէ քոյր։ Քոյր, ուրախ ենք, որ քեզ տեսանք այսօր։ Այո։ Այո, thank you։ Ես ալ նմանապէս։ Փառք Տէրոջ, Շաքէ քոյր։ Դէմքը չէինք տեսներ, բայց ուրախ ենք, անշուշտ ձեր բոլորէս ելներ, Տէրը ձեր բոլորին օրհնէ, Սուրբ Հոգիով լեցնէ, զօրացնէ եւ հաստատէ։ Ամէն։ Եթէ ուրիշ հարցումներ կամ նիւթեր չկան խօսելու, կրնանք աղօթքի նիւթերու անցնիլ։ Յա։ Յասմիկ Յասմիկ քոյրը ըսաւ, որ չունը իր ձեռքը խածեր է, Այո, Առաջին աղօթքի նիւթը Մարիա քոյրը մեզի հետ է, վերջին աղօթքը եթէ Մարիա քոյրը պիտի առնէ, Աստղիկ քրոջ ձեռքը բորբոքած է, շունը խածած է։ Ասի առաջին։ Որ Արփի քոյրը։ Հա։ Աստղիկ քոյրը, Աստղիկ, ձեռք ըրէ Աստղիկ քոյր, ձեռք ըրէ Աստղիկ քոյր։ Okay։ Լոս Անջելեսէն։ Ստեփանեան, Ստեփանեան։ Ստեփանեան, այո։ Աստղիկ քոյրը Ստեփանեան Լոս Անջելեսէն է։ So, երկրորդ շատ կարեւոր Հելա քոյրին համար պիտի աղօթենք, որուն ամուսինը Յարութիւն եղբայրը ի Տէր ննջեց, Հայաստանեայց Առաքելական եղբայրակցութեան ատենապետն էր տարիներէ ի վեր, եւ իր հանգիստը գտաւ, Հելա քոյրը հիւանդանոցէն է յուղարկաւորութեան, աղօթենք, որ շուտափոյթ ապաքինում ունենայ, ոտքերը վրայ են, Հելա քրոջ համար աղօթենք եւ համայն Գարատաղլեան ընտանիքի Սուրբ Հոգիի մխիթարութեան համար։ Նոյնպէս անցեալ շաբաթ ուրիշ երէց եղբայր մը կորսնցուցինք, Ժիրայր եղբայր, որուն տիկինը Մակի քոյր, մխիթարուած են, Հելա քոյրին հետ ալ խօսեցայ, մխիթարուած են, սակայն բաժանումը դժուար։